ასე ევროპას, მაგალითო, პროდუქტიშ ჩუაიაშ ვადაშო, ხარისხიშო, სისუფთავეშო, ლიცენზიაშო დო სერტიფიკატშო რაგად ვარე. თენა თეშით ხოლო ლოგიკური რე, დას ოკო ამდღარ დროს დო რე. დიო პლასმასიშ კუდეფს ხოლო ვახვარენა, მუთუნშო თი დონე რე. საქორთუოს თეშ იფრელიშ პრობლემეფ რე დო ცალ-ცალკე გიმოკოროცხუას ვადიბჭყა, მუშენდა მანგარ შორშა მიდამიონანა თე რაგად, მარა მა მუ მოკოდ, თეფ თქუენ. თე ტორტიშ ზელი ხოლო რე კარაგ დო შანქარი, კრემი კარაგ დო შანქარი, მინანქარი კარაგ დო შანქარი დო თესხი კარაგ დო შანქარი ართო ვარე ჯგირი. ორცილ ჭიჭე დო დიდის. მუთუნ ჯგირობუა ვამუღუ, უკულ ხოლო კალორიეფიშ ბომბა რენ ის დუდუანებათ. ამდღა თეშ გურშენ მითინ ვანირზენს. თენა დამტკიცებულ რე, მსოფლიო ჯანდაცვაშ სტუდიეფი, კვლევეფი დო შედეგეფი დოდვალირი რე. მიდგას ინგლისურ გიჩქნა ვარდა შხვანინეფინ, თინეფ გენშართით, წეკითხით, შხვეფს ხოლო გეუნწყით, თულირი მუთუნ ვარე. ირკოჩის შეულებ. ვეიდათ თეცალ სკვამ დო მორცილე გემუანე. ვეშუნწყუათ ხე თენეფიშ პოპულარიზაციას. ვაუკეთათ რეკლამა მუთუნიშ ფასო. მიდგაშ ვარდას დო მუდგა მერჩანინ. ვებღორათ დუდი დო ვეფიფქრათ ართ წუთით. იფიფქრათ საწმოხონოთ, ბოლოს იშენ ჩქი დოფსკიდით წაგებულ. ჩქინ სკუალეფ დო ჩქინ ქიანა. ასე თენა ირფელ მუთ შილებენ უბრალო ნინათ ემწყი, თოლ ვაბწკურათ, თოლ გუონჯათ თი პრობლემეფშე ნამუთ რენ. ვეიდა Facebook დო TikTok-ით გნაჩემ ნამცხვარდო ტორტი, მუთუნ მოღე ვარე დო ვართ თი სკვამას გუმონწყილ მაღაზიეფიშ რე ბრელით უჯგუშ, ითამც დუდ მოწონა დო იჩიებუნა, ჩქი ჯგირ პრეზიდენტიშ კარაქით ვორთუთიან. არძოშ უჯგუში რე, შურო ვეიდათ თეცალ გემუანეფ. გაკეთით თქვან უდეს, თქვან ხეთ ჯანსაღ გემუანეფ. შანქარი, კარაგ დო მარგარინიშ უმშოთ. ნატურალურ ხილით, შერგეთ ცხიმით, ნამცხვარით იკეთებე დო ტორტით დო ორთუნა ბრელ ხან რე. ქიდიბგურუათ, ქიმუარჩქვანათ თეშ უჯგუშ მუთუნ ვამაქიმინენა. ვარე ამდღა თი დრო ტომარეთ შანქარ კილაძუდეს დო უდეშა მეუღუდესინ. კარაქის კაპრონიშ ძაფი ჭკირუნდესინ. შანქარ ჭვილშე მუმულიაშ კანფეტეფს ორთუდესინ დო პიშკეფს ზეთით ოშხურშხინუანდესინ. ჩქინ ჯანმრთელობა ჩქინ ხეს რე, სკან ხე დო სკან ტვინიშ იმენდ ვამოილასას ღორონთ. დოგურაფა ირო რე, დოგურაფას მუთუნ ვაუჯ. პოპულარიზაცია ჯანსაღ რინას დო დოჭარ სი მუს თქუანქ თე ამბეშენ.